يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай Даьла къахетамца мархий бетта гарга дахад вай, юха цхьа рузба ШаӀбан бетта чу хургда вай, рузбан дийнахьа, юха рузбан дийнахьа нахага кхайкарал дергда вай, сарахьа, тархье хьадувла аьнна. ДукхагӀа йолча хьалехьа 29 ди хьалдиза, шоллагӀа ди, апрель бетта шоатта ди, хьалхара ди мархий хургдолаш. Нагахьа санна вайга хоам хуле, бутт хьакхийттабац аьнна хуле, из хабар ховргда вайна. Массанахьа цхьатарра долаш кхайкарал дӀадергда вай. ЦӀех цхьа пӀаьраска доагӀа вайна. Дала ший элчан Мухьаммада духьа мархий беттах дӀакхедолда вай. Дала вайна дер доккха дика да, из мархий ха яйтар, е ШаӀбан бутт ха яйтар, вайна вай деш дола Ӏибадат совдоахаш, вай къематдийнахьа хургйола мулк ебаеш, Дала вай хьадеш дола дикаш совдоах укх езача ханашкахь. Марха кхоабачар марха Дала къоабал долда, сагӀа Дала къоабал долда. Даьла къахетамца вай мархий бетта чухь сагӀа далара, нах вӀашагӀтохара, марха дахац нах чубехара къахьегаш, из оамал йоалла йоаллаш ба вай нах. Дала кхы а дикача хӀамангахь совдоахалда вай. علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро вайна хьахайтад, хьаӀомадаьд, أن كل يوم جديد, хӀара хьадоагӀаш дола керда ди, هو, из, نعمة, Даьла ниӀмат да из. Тахан укх ден чу вай хьачудахар Дала доккха дика даьд вайна. Вай укх чу дийна ца хилча, ламазе доагӀаргдар вай, Къуръан дешаргдар вай, дукха дика хӀама де аьттув боал вайна. Цудухьа хӀара керда ди Дала вайна даь доккха дика да, Даьла ниӀмат да из. تستحق الشكر, из Дала воашта дика дича, вайна тӀа хьакъ долаш, вай де дезаш дола хӀама малагӀа да, цу Дала даьча диканна хам бе беза вай, шукр де деза вай. فقال صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, вай пайхамаро вайна Ӏомадаьд, хьийхад: إذا استيقظ أحدكم, шух цаӀ сомаваьлча, йоах пайхамаро, Ӏуйранна ше сомаваьлча, فليقل, цо оалалда: الحمد لله, Далла хоастам ба, الذي, из Даьла ва из, عافاني في جسدي, иштта са дегӀагахь моаршо йолаш, сона гешт даь, иштта со, из къахетам сох баь Даьла хоастам ба-кх хьона, аьле. ورد علي روحي, венна саг санна, тхьайса иллачул тӀехьагӀа са юха дерзадаь, юха кхетам хьа а бенна, со хьасомаваьккха Даьла хоастам ба хьона, аьнна. وأذن لي بذكره, Даьла хьоахаве сона пурам денна Даьла, хье хьоахаве сона пурам денна Даьла хоастам ба хьона, аьнна, иштта пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, вайга ала яхаш, шукр де яхаш, вайна хьехам баьб. والحفاظ على الأذكار المأثورة, иштта Ӏуйранга воашаш даьлча, керда ден чу хьачудаьлча, вай лораде деза, вай яха деза харжа латташ дола азкараш, Даьла хьоахавераш. لا إله إلا الله хилда из, سبحان الله хилда из, أستغفر الله хилда из, الحمد لله, моллагӀа а, кхыдола доккхагӀа а долаш дола азкараш вай уж лораде деза. والدعوات المشهورة, гӀордаьнна долаш дола дуӀаш а. عن الرسول صلى الله عليه وسلم, иштта пайхамарах хьахаза, пайхамаро вайна хьалхадаьха долаш дола, уж Даьла хьоахавар, дуӀа дар, уж хӀамаш лораде деза вай. أفضل ما تستثمر فيه يومك, цу дийнахьа Ӏа пайда баьккха, Ӏа хьаэца долаш долча хӀамах дезагӀдар из да хьона, йоах. وأنفع ما تقضي فيه وقتك, хьай ха Ӏа дӀайохийтаргйолаш долча хӀамах дезагӀдар из да хьона. Саг Ӏуйранна сомавоал из, قبيل الفجر, Ӏуйра ламазал хьалха. وتتوضأ, ламаз эц цо, وتحسن الوضوء, ламаз эцар цо хоза дича, فتغفر لك ذنوبك, хьа къинош Дала гешт ду хьона, йоах. Ӏуйра ламаза сома а ваьнна, Ӏа ламаз ийцача, Дала хьа къинош гешт ду. وتمحى عنك خطاياك, хьа гӀалатлонаш Дала дӀадоаде дӀадоах хьона. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: من توضأ, ламаз ийца саг, فأحسن الوضوء, ламаз эцар хоза даь саг, خرجت خطاياه, цун гӀалатлонаш, من جسده, цун дегӀах дӀадоал хьона уж. حتى تخرج من تحت أظفاره, мӀарашта кӀалдане цун дегӀаца долаш дола гӀалатлонаш дӀадоалаш, иззал Дала хоза къахетам бу, ламаз ийца, ламаз эцар хоза, ший кхоачаме дизза цо ламаз ийцача. فإذا أتم المسلم, бусалба саго хьакхоачашдича, وضوءه, ший ламаз эцар, وقال, цул тӀехьагӀа цо аьлча, ламаз ийца йисте ваьлча: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله, аьнна, из цо аьлча, ламаз ийца ваьнначул тӀехьагӀа, فتحت له, цунна хьаелл хьона, ثمانية أبواب من الجنة, ялсмален бархӀ ниӀ хьаелл хьона цунна. يدخل من أيها شاء, шийна лайнаш йолча цу бархӀ наӀарах ялсмале чу дӀачувода хьона из, аьнна, иззал Дала хоза вайх беш къахетам ба цу Ӏибадаташца. فهنيئا, Дала даькъала волва, لمن استيقظ وقت السحر, марха дехкача хана, Ӏуйра ламазал хьалха сома а ваьнна, وهو, из, وقت الاستغفار, Даьлагара гешт дар дехаш йола ха я-кх из, والتضرع, Даьлага хьоасталуш йола ха я из, إلى العزيز الغفار، فإنه سبحانه ينادي قائلا, Даьла оагӀорахьара кхайкарал доагӀаш йола ха я из. Дала йоах, иштта марха дехкаш йолча хана чухь: هل من سائل, дехаш вар вий, فأعطيه, цо дехара цунна лургдар аз. هل من مستغفر, гешт дар дехар вий, فأغفر له, цунна гешт дергдар аз, حتى يطلع الفجر, Ӏуйре хьакхетталца, Ӏуйра ламаза ха отталца. Хьал иззал Даьла оагӀорахьа кхайкарал доагӀа ха я, Дала даькъала ваьр ва-кх, Ӏуйкъе ламаза гӀатта а гӀатта, шийна ламаз ийца, Даьлагара гешт дар дийха, шийна Даьлага дуӀа даьр. فكن أنت يا عبد الله, вайга а хила, йоах, من المستغفرين بالأسحار, иштта цу ханашкахьа Даьлагара гешт дар дехачарех хила. واسأل الله, Даьлагара дехалахь, ما تحب لمن تحب. Хьайна дукха дезаш дола хӀама дий, хьайна дукха везачоа дехалахь. Хьайна дукха дезаш дола хӀама хьайна дукха везачоа дехалахь. فإن دعاءك, хьа дуӀа, مسموع, Далла дӀахозаш да хьона, йоах. Хьал Дала вайх беш бола къахетам мишта хоза ба. Масала, саго ший бусалба вешийна, масала, Хьамида дуӀа дича хьагӀатта Юсупас бийсанна, шийна дезаш дола, шийна халаш бакъахьа хеташ дола хӀама ший бусалба вешийна цо дийхача, Дала цу тӀехьа амин ала малейк оттаду. Из йисте ваьлча, цу малейкас оал: «Ӏа дийхар цу хьа вешийна хилда, амма бакъда из морг хьона хьайна хилда», — аьле. Хьал Ӏа хьай бусалба вешийна дехарца Дала из морг хьона хьайна лу-кх а совваккха хьо. وقولك, хьа дош, إلى الله عز وجل مرفوع, Далла тӀахьош да хьона хьа дош, цу хана долаш дола. وخطواتك إلى المسجد, маьждиге Ӏуйра ламаза хьо хьавар, маьждиге ламазе хьо вахар, ترفعك درجات, даржашкахьа хьо лакхвоаккхаш да хьона. وتحط عنك سيئات, хьа вонаш хьа дегӀах Ӏодоахаш да хьона. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: من تطهر في بيته, ший цӀагӀа ламаз ийца, ثم مشى إلى بيت من بيوت الله, Даьла цӀенах, цӀагӀа, маьждига чу дӀаваха саг, ليقضي فريضة من فرائض الله, Даьла парз хьакхоачашде аьнна саг дӀавахача, йоах вай пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, كانت خطواته إحداهما تحط خطيئة والأخرى ترفع درجة. Цу Ӏоловзаш бола ши ког, цхьан когаца тӀера къинош Ӏодоахаш, шоллагӀа бола когаца даржашка лакхавоахаш, иштта болх беш гӀоргва из маьждиге дӀаводача хана, йоах. وتدخل بيت ربك معظما حرمته. Хье маьждиге дӀачувоалаш хилча, цу маьждига хьурмат деза долга ха а ховш, цун лерхӀам боккха болга ха а ховш, чувалалахь цу чу, йоах. Иштта маьждига лерхӀаман ламаз дича, وتصلي سنة الفجر, Ӏуйра ламаза хьалха доагӀаш дола ши ракаӀат суннат ламаз дергда цо. التي قال عنها النبي صلى الله عليه وسلم, из Ӏуйра ламаза хьалха доагӀаш дола ши ракаӀат суннат ламаз вай пайхамаро мишта хьоахадаьд из? Вай пайхамаро цунах аьннад, صلى الله عليه وسلم: ركعتا الفجر, Ӏуйра ламазал хьалха доагӀаш дола ши ракаӀат суннат ламаз, خير من الدنيا وما فيها. Из ши ракаӀат суннат ламаз дуненал дикагӀа да хьона, цу дунен чу мел доагӀаш долча хӀамал дикагӀа да хьона из, аьннад. Хьал иззал лакха боарам болаш да Ӏуйра ламаза хьалха доагӀаш дола ши ракаӀат суннат ламаз. فإذا كان هذا فضل سنة الفجر. Хьал вай иззал из деза хилар суннат ламаза вай дӀалуш хилча, فما بالكم بصلاة الفريضة. ТӀаккха мишта хургда парз долаш дола Ӏуйра ламаз деза хилар, мишта хургда? Сунната иззал маьл хьожабеш хилча. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من صلى صلاة الصبح, Ӏуйра ламаз даь саг, فهو في ذمة الله, Дала дӀатӀаийца ва из, Даьла зимматагахь ва из, Дала кхоачам бергба цунна. أي, цун маӀан, عهده, цу Даьла чӀоагӀонгахь ва из, وأمانه, цу Даьла тешамагахь ва из. Иштта, وستره, цу Дала массадолча хӀамах дӀахьулвергахь ва из. ثم تختم صلاتك, ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа, хьай ламаза тӀехьара мухӀар тоӀаделахь, цу тӀехьа болх белахь, малагӀа болх белахь, بذكر الله وتسبيحه, Даьла хьоахаверца, тасбихь ярца, وتحميده, الحمد لله аларца, وتكبيره, الله أكبر аларца. Вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: من سبح الله في دبر كل صلاة, хӀара ламаза тӀехьа, 33, 33-ца тасбихь яьккха саг, سبحان الله оалаш, وحمد الله 33, 33-ца الحمد لله аьнна саг, وكبر الله 33, 33-ца الله أكبر аьннар, فتلك 99, 99 тасбихь я из. ثم قال, тӀаккха цо аьлча, تمام المائة, бӀаьлагӀдар хьалдузаш: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير, цо аьлча, غفر له, цу сага гешт дергда, خطاياه, цун гӀалатлонашта, وإن كانت مثل زبد البحر, форда тӀа хьатӀабена чоп миссел цун гӀалатлонаш дале а, Дала цун гӀалатлонашта гешт дергда, йоах. Хьал иззал хоза болх ба тасбихьагахь бар. أيها الذاكرون، ويستحب للمسلم, бусалба сага иштта цу ламазал тӀехьа ешар суннат да, أن يقرأ آية الكرسي, Аятал-Курсият дешар. بعد الصلاة, ламазал тӀехьа. Вай из Аятал-Курсият дийшача тасбихь йоаккх вай. Из Аятал-Курсият дешар суннат да. ومن قرأها, из йийша саг, حين يصبح, Ӏуйранна ваьлча, لا يزال عليه من الله حافظا حتى يمسي. Цо из Ӏуйранна йийшача, Даьла оагӀорахьа из лоравер хул хьона, из сайранга кхаччалца. ومن قرأها, из Аятал-Курсият дийша саг, في المساء, сайранна цо йийшача, لا يزال عليه من الله حافظا, Даьла оагӀорахьа из лоравер дӀадалац хьона, حتى يصبح, из Ӏуйранга валлалца, йоах. ثم يجلس في مصلاه, ший ламаз деча метте Ӏохургва из, إن كان لديه متسع من الوقت, нагахьа санна шийга ха яле, хангахь ше мукъа вале, из тасбихь яьккхай аьнна, дӀаваха ца а гӀерташ, кхы а сабар дергда цо ший ламаз деча метте, йоах. ويذكر الله تعالى, Даьла хьоахавергва цо, حتى تشرق الشمس, малх хьакхетталца. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: من صلى الغداة, أي, цун маӀан, الصبح, Ӏуйра ламаз даь саг, في جماعة, жамаӀатагахь, ثم قعد يذكر الله, Даьла хьоахаве Ӏохайча, حتى تطلع الشمس, малх хьакхетталца. ثم صلى ركعتين, тӀаккха цул тӀехьагӀа малх хьакхийттачул тӀехьагӀа ши ракаӀат суннат ламаз цо дича, كانت له, цу сага хул хьона, كأجر حجة وعمرة, хьаж йоли, Ӏумрат деш сага хулаш бола маьл хул цунна, تامة، تامة، تامة, аьннад пайхамаро. Кхоачаш долаш дола хьаж йоли, Ӏумрат деш сага хулаш бола маьл, кхоачаш долаш дола хьаж йоли, Ӏумрат, кхоачаш долаш дола хьаж йоли, Ӏумрат деш сага хулаш бола маьл хул шоана из болх беш сага, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ثم يخرج، ثم يخرج, араваргва из, إلى عمله, тӀаккха ший Ӏамалга, ший балхага. مبكرا, Ӏуйрехьа араваргва из. يلتمس البركة في أول النهار, Ӏуйрийна шийна беркате хӀама лаха, хӀана аьлча беркат Ӏуйрийнашкахь да. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: اللهم, Веза Даьла, بارك لأمتي, са уммата беркат делахь, аьннад пайхамаро, في بكورها, Ӏуйрийнашкахь беркат делахь, аьнна. Иштта Ӏуйрийна араваьлча, беркате да хьалохаш дола хӀама. Ӏуйрийнгахь беркат да, цхьа Ӏаламнаха масал доаладу цу Ӏуйрийнгахь долаш дола беркатагахь. Масала, жа хьаийца, женаца доаладаьд цар из масал. Из жа чӀоагӀа дийба Ӏулаш да из жа. Из жа хьадеча хана цхьа Ӏаьхарг, ши Ӏаьхарг мара хьабеш бац. Дуаш да адамо, урс хьокхаш да, доадеш да, хӀаьта а дебаш, Ӏулаш хул уж. Амма бакъда, из санна биъ кугар долаш дола цӀех цхьа оакха хьоахаду жӀали. Из цӀа цо хьаеш хилча кӀазилгаш дукха еш, пхиъ-ялх еш да из. Наха урс хьекхаш а доадеш дац, амма бакъда иштта Ӏулаш дац. Бахьан фуд цун аьлча, Ӏуйрийнгахь беркат да йоах. УстагӀа Ӏуйрийна гӀотташ ба, жӀали делкъа хилча дажа уллаш да. Цудухьа беркат даьд йоах Ӏаламнаха, цу Ӏуйрийна из гӀотташ хиларах жегахь беркат да йоах. Иштта Ӏуйрийна саг гӀотташ хилар, дукха вижа ца алар, пайхамара хьадиса юкъе долх вай, صلى الله عليه وسلم: اللهم, аьннад пайхамаро, بارك لأمتي, са уммата беркат делахь, في بكورها, Ӏуйрийнашкахь, аьнна. ثم يذكر ربه, Даьла хьоахавергва цо, سبحانه, إذا خرج من بيته, ший цӀагӀара араваьлча. بسم الله, Даьла цӀерца ший ког Ӏоловзаргба цо, توكلت على الله, сай болх Даьлага дӀабеннаб аьнна, иштта аравоалалва из йоах. لا حول ولا قوة إلا بالله, аьнна. Из цо аьнна араваьлча, فيقال له, кхайкарал доах цунга: كفيت ووقيت. Кхоачам хиннаб хьона, хьона эшача хӀаман кхоачам хургба хьона, воча хӀамах лоравергва хьо. وتنحى عنه الشيطان, шайтӀа гаьна доал цунна юхера йоах. Иштта цул тӀехьагӀа أستغفر الله оалаш, юха ший цӀагӀа чуваллалца, кхы а дуккха тасбихьаташ хьоахаергьяр вай, юха цӀагӀа чувеначул тӀехьагӀа ший цӀагӀа чувелча Даьла хьоахавар, ший дезала юхе Даьла хьоахавар, царна хьехам бар, Ӏовижача хана Даьла цӀи яьккха Ӏовижар, бусалба саг лоравеш дола хӀамаш да уж. Дала уж хӀамаш лораде, уж дӀадахьа иман, товфикъ лолда вайна. ТӀехьа тӀайоагӀача хана кхы а белгалдоаккхаргда вай. Мархий бутт хьалацар юха пӀаьраска ди ШаӀбан бетта чухь да вай. ТӀаккха вай фу дергда аьлча, цу дийнахьа кхайкарал дергда вай, нахага пӀаьраска дийнахьа саррахьа пхьера ламаза хьадувла аьнна. Вай бутт хьахинна хуле, укх ШаӀбана 29 ди хьадувц цу дийнахьа. Вай бутт хьахиннаб аьнна вайга хоам хьабоагӀе, вай тарахь де, вай марха хьалаьца, шоллагӀа ди, шоллагӀа апрель, шоатта ди хьалхара марха долаш дӀагӀоргда вай. Тахан ШаӀбан бетта 22-гӀа ди да. Дала укх бетта чу хьадеш долаш дола хӀама, Ӏибадат къоабалде да ийсачарех долда вай. Дала мархий беттах дӀакхедолда вай. والحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله رحمكم الله. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. صدق الله العظيم. أما بعد، أيها المؤمنون. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Иштта амар даь ма дац, Далла Ӏибадат де ма аьнна мара. Иштта цу Далла дин цӀендеш, хьадеш дола хӀама Даьла духьа долаш хила аьнна мара. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара йоах: إن الله, Дала, لا يقبل من العمل, Ӏамалах къоабал ец, إلا ما كان له خالصا, цӀена Даьла духьа хьаяьр мара. وابتغي به وجهه, Даьла юхь ловш волаш, Даьла духьа цо хьадаьр мара Дала къоабал дац. فالأعمال التي, уж Ӏамалаш, يقبلها الله تعالى, Дала къоабалъеш йола Ӏамалаш, هي التي, уж я уж, يريد بها المؤمن, иман дилла сага ловш, رضا ربه, ший Даьла раьза вар лохаш цо хьаяь Ӏамал я из. ولا يرجو أجرها إلا منه, цу йоалагара, шийна луш йолча йоалагара Даьлагара мара дог доахаш воацаш. وذلك, из, في جميع عباداته, масса долаш долча Ӏибадаташкахь да. وفي شأنه كله, масса болча балхагахьа, Ӏа хьабеш болча балхагахьа да, Даьла духьа Ӏа хьадаьр, Даьла раьза ве лохаш Ӏа хьадаьр, Дала къоабалдеш дар из да. قال سبحانه, Дала йоах: قل, Ӏа дӀаала: إن صلاتي, са ламаз, ونسكي, са никъ, са моттиг, ومحياي, са дийна хилар, ومماتي, са валар, لله رب العالمين, деррига Ӏалам кхеллача Далла да, аьле, ала яхаш, вай из ламаза хьалха бисмилла дешалехь деша дезаш, وجهت وجهي яхар. فإذا توجه المسلم إلى القبلة, бусалба саг къулбехьа тӀавийрзача, يصلي, ламаз деш, فإنه يبتغي بصلاته, ший ламазаца цо лохар фуд, وجه خالقه, ший кхеллачун юхь я, Даьла духьа я цо лохар, йоах. قال تعالى, Дала йоах: ولله, Далла, المشرق والمغرب, малхбоалеи малхбузе Даьла я, فأينما تولوا, шо миччахьа дерзе, فثم وجه الله, цига Даьла ва шоана, йоах. Вай хьадеш дола хӀама Даьла духьа хила деза вай. وإذا أدى الزكاة, закат вай дӀаделча, فإنه يخرجها طيبة بها نفسه, дог раьза долаш, из закат дӀалургда цо, يبتغي بها وجه ربه, Даьла юхь лохаш, Даьла духьа. قال سبحانه, Дала йоах: وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. Оаш закат дӀалой, Даьла духьа лохаш долаш, из ловш долаш, уж нах ба шоана Дала совбоахаргбараш. أي, цун маӀан: الذين, уж ба уж, يضاعف الله تعالى ثوابهم, царна луш бола маьл Дала совбоахаргбараш ба уж. ويعظم أجرهم, царна луш йола ял Дала еза йолаш дӀалургйолаш ба уж. قال صلى الله عليه وسلم, пайхамаро йоах: إنك لن تنفق نفقة, Ӏа хӀама дӀалургда ма дац хьона, تبتغي بها, цунца, وجه الله, Даьла духьа нигат даь волаш, إلا أجرت عليها, цунна тӀехьа Дала хьона маьл луш мара. وهكذا, иштта, هو شأن المؤمن, иман долча сага болх иштта ба-кх. يفعل الخير لوجه الله, ше хьалеладеш мел дола хӀама Даьла духьа хьаду цо, Дала цунна духьал маьл лу цунна. اللهم, Веза Даьла, اجعلنا ممن يبتغون بأعمالهم وجهك الكريم. Веза Даьла, Ӏамалаца хьаеш йолча, хьа духьа из Ӏамал хьаеш болча нахах тхо а делахь. إن من الأعمال, Ӏамалах, التي مدح الله تعالى عباده عليها, Дала ший лаьш могабеш, царна могабеш къамаьл хьоахадаьча Ӏамалах Ӏамал я-кх, малагӀа Ӏамал я из? الصبر, сабар. وكظم الغيظ, сагага ший гӀайгӀа енна яле, из гӀайгӀа чухьулъяр. ابتغاء وجهه, Даьла духьа сатохаргда-кх аз, Даьла духьа сабар дергда-кх аз, Даьла духьа сайга енна гӀайгӀана сатохаргда-кх аьнна цо алар, Дала могадаьча Ӏамалах Ӏамал я из. قال النبي, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: ما من جرعة أعظم أجرا عند الله, Далла гарга цхьа къург ма бац шоана, саго къург бу-кх, цхьа хало шийга еча, من جرعة غيظ كظمها عبد ابتغاء وجه الله, из шийга сагото еча, Даьла духьа цо къург бича, цу къургал безагӀа болаш къург ма бац шоана, аьнна, Элчано ший хьадисагахь хьоахадаьд из. Иззал Дала маьл луш йола ха я из, Ӏа сабар дохац ца дой, Ӏа хьайга гӀайгӀа еча къург бе Ӏа сатохе яха маӀан да цун. وهكذا يبتغي المؤمن وجه الله تعالى, иман долаш саго лох, Даьла духьа лохаш ва из, في كل أعماله, ший масса йолча Ӏамалашкахь. فيعيش, вах из тӀаккха, Иштта Даьла духьа йолаш вола саг, في سعادة, даькъала хиларгахь, ورضا, Даьла раьза хиларгахь, ويفوز في الآخرة, къематдийнахь даькъала хургва из, بما أعد الله لعباده, Дала кийчдаь долаш долча хӀаманца ший лаьшта. МалагӀа лаьш бар уж? المخلصين, цӀена болаш бола, Даьла духьа хӀама леладеш болча наха Дала кийчдаьча хӀаманца даькъала волаш хургва из къематдийнахь, في جنات النعيم, наӀим яхаш йолча ялсмален чу, ялсмала ниӀматашкахь. Дала царех долда вай. Дала моллагӀа сагото еча сабар де, Даьла духьа гучаяккха иман, товфикъ лолда вайна. Вай арахьа мел бола кегий нах Дала могаш-маьрша цӀенах тохалба. Царех ца могачарна Дала моаршал лолда. Даьла кхеле дӀабийзачарех Дала гешт долда, Дала къахетам болба. Дала мархий беттах дӀакхедолда вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.